Mathang THAGI Nepal PANGTHOK-KADOURIBA International Women's Day Mangoinana National Sports University NSU Manipur Shinduna Mom and Me HAINA MINGTHONBA Recreation Program NGASI LAMPAK LEIBA NSU Indoor Hall Pangthokkhre Invest in Women Accelerate Progress Haiba Timda Chahi asigi oina PANGTHOK-KADOURIBA International Women's Day Mari Lenana Pangthokkiba Recreation Program aduda National Sports University NSU ge Vice Chancellor Professor Usa S. Nair University asigi Registrar Dr. L. Dibamani, Anisuba Battalion, Manipur Rifles ke Commandant Victoria Yangkhom Amade, Veteran Manipuri Actress R.K. Himabatina, Mathang Sitna, President, Guest of Honor, Chief Guest Amade, Special Guest Oina Sarukya Kim. Ngasigi Thoramaduda Mama Macha Aningi Marakta Lainaba Mari Adu, Hena Chesin Hanabagi Wakalonda, Angang Singapuna Sanamina Kim. Thoramadu Kamari Lenana, NSU ki Department of Sports Psychology Assistant Professor Ningthausam Debalana Hai, JSC International Women's Day Mangzonana, Ngasi NSU na Shinduna, Thoram Mari Pangthokkane, Ngasi Mom and Me HAINA Pangthokliba Recreation Program Asina, Ahanba Program name. Masigi Makha Tarakpada Manipurgi Tong Irang Asina Maram Oiraga, Relief Camp Sing the Leiba Angang Nupi Macha Singda Recreation Program Pangthokkane. Madugi matungda webinar amadi podcast na chingba program pangthoknabasu sem sari haina makna makata ki Mama sing sigi thodang se achauba thodang ama khunai si semba matamda leibanina koina mom and me haidan angang staff singi degi even akoigi oja singi macha moigi wife moigi macha puraga koina sida recreational program ya mama sinjaba koina community outreach program hoina koina relief camp ki angang nupi macha singda mokoigi su sumaina tawdana recreational activities ama sinjagani then atopada koina webinar na amasu koi International Women's Day date 8 sida akoina handaki team siga haidi chana na ko akoina invest in women accelerate progress hariba team sida akoina ama sinjagani adagidi akoina handaksi NSU gi oiba podcast series ama su koina haujaga dauri ko sumaina tawdana program se khara adum International Women's Day gi khutsamna na sinjabane haiza batari